Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i morti, andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare chesta crianza, ognuno l'ha da tenere chistu pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, eh. Maronna, se ce penso che paura. Ma po' me facette un'anima e curaggio. 'O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura e io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del 31. O stemma cu na curona 'ncoppa, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose, cu na lista a lutto, cannella, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore nce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco nu fiore. E 'ncoppa 'a croce Appena si leggeva Esposito Gennaro nel turbino, guardandolo che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino, chesta è 'a vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ha avuto niente. Stu povero Maronna s'aspettava che pure all'atu munno era pezzente. Mentre fantasticavo questo pensiero, s'era già fatta quase mezzanotte. E i' rimanette, 'nchiuso, priggiuniero, muorto 'e paura, 'nnanz' 'e cannelotte. Tutt' 'a ntratta che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia. Pensai, a me stu fatto me pare strano, stongo scetato, dormo O è fantasia? Ate che fantasia, chillo era 'o marchese, cu 'o tuppo, 'a caramella e cu 'o pastrano. E chill'ato appriesso a isso, un brutto arnese, tutto fetiente e cu na scopa na scopa mmano. E chillo certamente è don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Dint' a stu fatto io nun ce veco strano. So' muorte e s'arritirano a chest'ora. Putevano sta 'a me quase a nu palmo, quanno 'o marchese se fermaje e 'e botte s'avota. E tomo tomo, calmo calmo, dicette a don Gennaro. Giovanotto, vorrei saper da voi vile carogna con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancor oltre non posso star vicino a voi e sentir vostro, vostro, pardon, la vostra vicinanza puzzolente. Fa d'uopo quindi che cerchiate un posto tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun avesse fatto chistu tuorto. Mia moglie è stata a fa sta fesseria, io che putevo fa? Io ero muorto. Si fossi vivo ve farei cuntento. E pigliasse 'a casciuttella cu 'e quatt'ossa e proprio mo, 'o bbì, dint' a stu mumento me ne trasesse dint' a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. E famme a verè piglia sta violenza, 'a verità Marchè, me so' scucciato 'e te sentì. E si perdo 'a pacienza me scordo che so' morto e so' ammazzato. Ma chi te crede d'essere nu Dio? Ca dinto 'o vuò capì che simmo tutte quante tale e quale? Muorto si tu e muorto so' pur'io, ognuno comme nato è tale e quale. Lurido porco come ti permetti paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Ma tu quale Natale, Pasqua e Epifania vai truvanno? Ma t' 'o vuò mettere dint' 'a cervella che stai ancora malato 'e fantasia? A morte 'o ssaje che è? È na livella, nu principe, nu marchese, nu grand'ommo. Trasenno a stu canciello ha fatto 'o cunto c'ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Perciò, Marchè, stamme a sentì, nun forestivo, suppuortame vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e vive, nuje simme serie, appartenimmo 'a morte.